ŋɔ maa ka n zilisira, ɛhɛn, nini polo ka n zilisira. Nachimba ni tuma. Ban suɣulo, asiba zaa ka n nya ka yi kuli be kpe gbiri buɣa gindi Fulani ŋɔ yibu. Bɛ baŋ binshɛɣu di chana. Alaafee. Ŋɔ maa n ka ti na bɔri o bɔri ti la yɛltɔɣa. N biɛla kpɛha asiba maa n yɛn be kpe gbiri buɣa gindi Fulani ŋɔ yibu ŋɔ. Ka m bi baŋ binshɛɣu din tahi li, ka di diri lee tahi li ka yi gbiri buɣa maa gindi Fulani ŋɔ yili maa lala, o mi kani. O kamina asamba maa yɛm nti yɛli li o ni bɔri baanjira shɛm, ka asamba maa yɛli ka a ti lihi gari. Fulani. A ŋun ku chani ŋɔ gba o kuli mali taɣila ni taɣila o kuli mali ni taɣi kpɛ mɔɣu ŋɔ ni. Niriba. Mɔri ka bɛ ŋun maa ni mɔri. Yɛli yɛma yɛma o. Ka chɛ ni kana ti viiriya viiri shɛm Fulani. Fulani ni lahi ka niɣi sambani ŋɔ ni di pa chira ayi zuɣu. Naɣipindi bi lahi doli sambani ŋɔ biri ti yɛn naɣim. O ka niɣi di zuɣu dama la. Pa chira ayi. N ti yɛm o ni o taɣi niɣi o larigi ni kpe mɔɣu ni. Niŋ waya ni kumahi ka bɛ di ʒi ba chana ni bɛ ti kɔhi n-tɛha ka loori maa niŋ daadama. Ka bɛ lahi yihi. Ni yuŋ la bee? Ɛɛ yuŋ la tam. O yɛli ni bɛ wum mɔri maa ka di. Yuŋ la yuŋ la niɣi n-kuli nyɛ o. Bindahara ku beni gba n-tɛha ni Baŋa a bi chaŋ? M bi chaŋ. N ni labi maa na, m bɔri ni n yɛli ya. A bɔrila baanjira maa? M bi bɔri baanjira. N labimi na ni n ti zaŋ lahibali tin ya. Ka n kpe tibili ni Fulani ŋɔ yi yi mɔɣu ni kuna nti kuhi ni o binshɛɣu barigi ya yili ŋɔ, yi ŋɔ ti ni ku ta yiɣisi pam, ti ni bi zɔri ta yiŋ nambɔɣu. N ni ku ka a ti yuli ŋɔ maa, m baŋ yi zaɣ yino kam ni so ku tooi barigi ma. Yiŋɔ, yiŋɔ, ti ni ku ta yiɣisi pam. Bɛ ku ta yiɣi ka zɔr o nambɔɣu. Piɛma mi ka ti tɔri ba. Ti piɛ n-zala maa mi ti balli la lɔɣu. Binnɛm kam ŋun mali lɔɣu ka ni tooi dim ka nir ku paagi saha bihi ŋɔ ka chi, bɛ zuɣuri be di ni. Ka n kana nti yɛli ya, Nyin ku yɛn ku ta yaɣa, a ku vooi piɛm maa niŋ o ku tooi ku o di ku kpe o m-mali n-tariga o do tiŋa. O ni ka n yɛli ya maa o. Chaŋ nti chɛ o ka di bi chibi ka a baŋ a yɛn kpa shɛm. A ni nya o shɛm maa ka di ni ti kpi o. Nyama, ti gbimi. Nyama, ti chamiya, chamiya, sokam chɛ o daashi. Nyama. Ah, ku niŋ. Ti bi bɔri la, nyaa yi bi ti yɛn kabila di puuni. Sheru, a nyɛ N lihila ŋɔ ha maa ka bi nyaŋ va filan bili maa kpa chaŋ shɛli yɛn yɛla ni a yi filan maa n kanna yaɣa n vooi chaŋ n voomi chaŋ ti yo wuhi din bɛ shɛli polo ni o so naawuni ka o yɛli ni o bi miri shee ni o bi miri shee n waya a nyɛ filan ŋɔ Naawuni zuɣu ti niŋ fali ka o yɛn zaŋ diɛm maa ti niŋ wahala ti niŋ wahala ka o yɛn zaŋ diɛm maa a nyɛ bia ŋɔ maa m puhi Naawuni zuɣu kaman ti bi bo suhu n kuhi o bee n ŋmahim o ti bi guhi o kum nyɛli Naawuni zuɣu ti nyɛ o guhi ti maa shi shi je nyɛ a bi fulanima ni yiɣisi nyɛ fulanima fulanim zuyuyi bi zuyuyi fulanim n zuliya ni chɛ ka o baŋ ni ti Dagbamba ti gba zuŋ to di saha. Bɛ zuŋ ni yiɣisi n-nyɛ fulaannima. Di baani. Balibo ka a yɛ shɛm maa. N b'o faamu a bɛ naawuni la filansi eh bin kɔbigi nya ka ti yɛn bɔŋɔ binshɛɣu tariti na yiŋɔ maa ka n kpɛ ʒini yɛri hali n ti yi Dagbambili kpɛri filaani ŋɔ laɣiri bɔbu ka ti kana ka filan bili maa ka ti bɔri hali shɛɣu ti gbihi liɣiri maa ka a bɔli a filaani bee ka a piigi a sujuu paɣa zaŋ a nyɛla liɣiri kana n pii paɣa bee a ka liɣiri ka bɔri paɣa laa ka bi bɔri paɣa. Zero. A yɛ zuɣusaa ni tingbani wɔɣilim be di puuni pam. Mila. To zuɣusaa mini tingbani din lee mali daadama nim anfaani ka tingbani. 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 A zuɣu tuya binkɔbigu kɔbigu bin jɛrigu jɛrigu nya. A bi mi binshɛɣu din tahi na yɔŋ. A yɛn di pumpɔŋɔ. Bi tuli. Duɣu shɛli din zaya ŋɔ ni maa ni ka paai Chima. Chima naɣila naɣila lan palli. Yato. N gabsi. Ti yi pa buŋ shɛli filan duu maa ni ni mali maa ka sariba n-nyɛ li. Kala buŋ maa zuɣu ka ti suɣi o maa. Ti na mi suɣa kpee. Fucking banyaris. Dato, kamu nama. Let's go. Dam, an yɛrɛ a kun yɛrɛ. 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 Ma min na yiɣisi yɛltɔɣa fɔ. Yɛlima. Paɣa de yaɣari bɛ. Yɛlima! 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 Fiɛbu! Fiɛbu bɛ ma. Fiɛbu! Fiɛbu fiɛbu. Waay waay waay. Fiɛbu! Ne yɛlɛ ne yɛlɛ. Dɔn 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 yɛlima yɛlima. Yɛlima. I bɛ zɔn Naawuni. I bɛ zɔn Naawuni n bi mi di shee fɔɔsi n nyɛli. I bɔra nyin kumya ma. Kumya ma na ka yɛri ma kumya ma. N bi mi di shee. Kumya ma timiya nyɛ bala. Kumya ma kumya ma kumya ma. Kumya ma n bi mi di shee ka fɔɔsi nyɛ kumya ma. Hey! Hey! Nyin fila. Ka yɛla ti yɛn fɔɔsi nyɛli. Ni ti kuma bo. Kumya ma. Ti yɛn ashɛm ti niŋ ma yoo. Kumya ma niŋ ma shɛm yɛn niŋ ma ya ma. Ka chɛ ni pam miya pam kumya ma. Di tolli. Golimu. Achima! Yinya baraka nyɛla ka biɛni ma. Golimu! Eh, Bitabgi! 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 Eh? Eh? Kamera, nyali, nyali, nyali! Kamera, nyali, kamera! Adumla! Kamera, kamera, kamera! Sariya, sariya, sariya. Eh? Sariya. Baye. Baye. Zambaye, zambaye. Hey, hey, hey! Sarmiya, mama. Sarmiya, sarmiya. Hey, zambaye, zambaye. Mama, hey. Mama ma! Mama ma! Achima! Anya bi bi ta bi ni. Ko ka bili ye bɔɣa la. Kuma ki yar. Mana nye bu ma ma nye fa yarim. Mama ma. Dimi so che ka tsa na sa ni. Mama ya ma. Mama ma. Dun wai dun wala. Beba. Mama ma. Yey! Ye ye. Numa ya ye, numa ya dargbala. Numa ya eh, numa ya dargbala. Numa ya, numa ya, numa ya dargbala. Numa ya eh, numa ya dargbala. Numa ya dargbala, numa ya dargbala. Numa ya eh, numa ya dargbala. Numa ya, numa ya, numa ya dargbala. Numa ya eh, numa ya dargbala. Numa ya yo, ya numa ya dargbala. Numa ya eh, numa ya dargbala. Hey, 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 hey. Hey, Zamina. Zamina, zamina. Ko pilgma. An na duk koyar lebadin. Zannan je to. N kɔŋ ya. Din nyɛ shɛm ma salima maa ka o naba o teemi ni o mi yɛli liɣiri gba zaa yɛla Ni ga lagra bo. Ni ga lagra bo. di baa bɔɣu shɛŋa din kpalim maa dina biɛni. Numa ya dargbala. Numa ya eh, numa ya dargbala. Numa ya yo, numa ya dargbala. Numa ya eh, numa ya dargbala. Jado. Eh? Jama ba. Eh? Ta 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 ba. Kuma ye. Chatinya. Tapak. Tapak ku ba jima mi dikya nguna. To pili. Wah! N ʒiya ka kara yaa. Filaamla ka di bɛ wula. Jallo, jallo, wara jam. Fulani ya fulani. Fulani ya fulani. Sɔgɔ nyama chɛ ti taali a mi bi ti paɣaya pam ni a ba ni kpi ti nuu ŋɔ maa. Naawuni ni niŋ a barika niŋ a fa kum ni Naawuni yi maa ba tatabo na ka bi kpiri ka maa ba ni kpi shɛm ŋɔ maa. Shɛru, zaŋ sani maa ti ka kpaɣa fulani. An yi kpe miri ka a ku move an inch miri ka a ku take step shɛli a yi niŋ mistake ni a yɛn move n ŋme n ku a. A mi lahi ku guuri maa a tɛhila ti ku tooi gbaagi ba o. A nyɛ tila paɣaba ka mi lahi tooi guui barigi ti mɔɣu ŋɔ ni boo? Eh? Ah! Atire. Ka bɛ puhi o ka ti ʒiya ka a ti lan puhi ti shɛm maa. Ni puhiya maa, alaafee puhibu ka n puhiya maa. M malila lahibali ni n tin ya zaŋ chaŋ biɛhigu puuni. A yi chɛbisi yiŋa bee a chɛbisi a ya ni a chanila tuun shɛli tumbu, to a yi ti chaŋ di bi tu ni a zaŋ tuma maa n-zaŋ labi. Domin a yi kana ti yuli ti chɛbisila yiŋa. N yɛrila ti kɔbu maa di bi tu ni ti zali li soli. Ninsal mi ŋuna, alikauli ŋuna, di nyɛla di daalikauli. Ŋun mini diɛmba o ni di yɛri ma yɛtɔɣ shɛli. N diɛmbi ni di yɛn kani, fulaani ka n yɛri ma. Ŋun mi o ni di yɛri ma yɛtɔɣ shɛli, ka di nyɛla alikauli ka o gbaari ma ŋɔ. O ni kuli yɛri shɛm maa zaa mani ka o di yɛri maa. Ɛɛn, di saha alikauli ka o di gbaai ma ŋɔ maa. Di zuɣu ti ni yɛn niŋ shɛm, ti zaaha pun nyɛla yim. Di ŋmanila saha dii kani ka yi di chɛ kaman lab yiŋa nti larigi filaanbili maa n-zaŋ o kuli yiŋa. N yɛr a mi nti niŋ amiliya maa, domi a yuli di ŋmanila man daamiliya niŋbu saha. M paɣa ŋɔ maa ka lee kpamdiya yaandi. Paɣa maa dila suɣulo labiya ti tuɣili. A ku lahi iri m-bɔŋɔ ka n yɛri maa. Di saha yi labi ti tuɣili kaman labi yili maa ni filan paɣa maa nti larig o n-zaŋ o daŋ yiŋa. Kaman din pa niŋ ŋɔ maa man n-nyɛ salima ni liɣiri zaa di tuya ni n zaŋ o kuli ka di ti niŋ yomyom yaa n-niŋ o amiliya maa di saha alikauli maa di palim maa di puhigu ka n puhiya ŋɔ maa. N wum n daamiliya damli, din ku beni ka n zaŋ tin ya m-bala. Seedu, a yi di laɣiri maa ti yi chaŋ ti ku din pirigi ŋɔ bee? N niŋ yɛda, zaŋmiya. A ni tooi kuli, a mi bi wum. A yɛtɔɣa maa viɛli pam. To amaa kpaŋ a maŋ pam ka a ni gbubi binyɛr shɛŋa maa ka a zali li pɔi ka naan yiɣisi. Binyahari ŋɔ. Seedu, ti laɣimmi n-yi yiŋ kana ni ti ti ku paai. A ni gbubi binshɛɣu maa, miriya ka yi chɛ ka lala bini ŋɔ maa zuɣu chɛ ka nyɛvili yi kpɛm ni. Yi ti li, nyini m-mir o, mali gbaagi a karimti ka a chɛ o. Chɛl o, chɛl o, chɛl o, chɛl o. To i nya binyahari ŋɔ, eh? Ni gbubi gbubiri shɛli ŋɔ maa, ka so ma kpi bee ka so ba kpi di zuɣu. A chaŋ ni o nina baani varisiri sagbana. Bituli, ʒinima, ʒinima dina chɛ o, ʒinima bituli. Seedu, ti laɣimmi n-yi yiŋa n-kana ni ti ti ku paai ka a ni yɛli ma. A nya a ni gbubi binshɛɣu shɛli maa? Mira, bia m-miriya n-chɛ ka so nyɛvili di lala bini maa zuɣu. Ka yɛtɔɣ shɛli ni n-taai. A nya ni yɛn yɛla shɛm yaa? Yɛma ka a shiri yɛli maa. Noo nina shiri baani n-varisiri zimsim. Man bi yaai zimsim yɛtɔɣa. Yɛla bɛ noo nina baani n-varisiri sagbana. M-bo, m-bo. Di viɛla. Yi nya ni yɛn yɛliya shɛm yaa? Eh? Ni yɛn zaŋla zuŋɔ kaɣa biɛla nti nyu o ka ti lahi labina kpe ŋɔ. M po Afa Ajura jiŋli. M po Afa Baasha jiŋli. N gari ti po Zaamiɣ jiŋli. N gari nti po Laabaŋ jiŋli. Mani n-nyɛ gukali ŋun ʒiya ŋɔ n-dan yaa naa po ka gari bimbila nti po n-ya bimbila gbaŋ n-di yɛn tam ya gɔŋgura n-yaba tumtumba bɔrɔnaasa n-di yɛn tum o yɛla ni bɛ yɛn tuɣi nanima ka gari ŋmanpirigu n-yab naa yiri ŋmanpirigu. N yi yiɣisi ka so vuug o napɔŋ bee ka so yaag o noli m-po Naawuni kpimi, m-po Naawuni kpimi, ŋun yɛn ni ʒiya ŋun buɣisim ka nya. So buɣisi ma ka nya. Zo biɛɣu lan nya zo lan nya a ku nyuli m-po Naawuni m-po yuɣu nanima ni bahi yahigu noli n-kpi kara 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 nyin ku tooi fo nyin noli ka n-ŋmaya to ŋun dee ku kana n-cham ka o baŋ ni nyin yaagi a noli yɛli yɛltɔɣa maa. Ŋun gba kpimi ʒiya. Ŋun ni lee yɛli maa ka n yɛl o maa. To yɛtɔɣa mi ka a gba yɛri maa. Ee, ka yɛtɔɣa ŋun yaal o noli yɛli. A'a, ka nyɛli nyin mirila a noli yɛli. Bɛ yini kpimi ʒiya. Bɛ bi kpi n-ʒiya. To ŋumbɔŋɔ n-di nyɛ o yɛlli. Kaman mi ni ŋun kpim maa, ka a gba ti zaŋ a noli garigi. Ti ni kul yɛri maa, a nya ka n yɛli shɛli, man ku fom ʒiya m-bi yaagi n noli. Ka a kɔhi nam maa. Yaa kɔhi nam maa. Ka ti kpi a gba kpim maa. Di zuɣu ka bɛ yɛliya ni zalikpana yiɣisibu di bi viɛli maa. Bɛ yi zali zaligu, bɛ bi yiɣisiri li. To a nya yi niriba anahi ŋɔ maa, mani yɛn kuli ti kumsi yi kuli, ka chɛ yinim zaa kpimi ka ʒiya ŋɔ maa. Di zuɣu ka yi kul ʒiya yɛra ka n yuundi ya ka bi garigi ya maa. To yinim kpimi ʒiya maa. Nyin nir vuɣu n-yɛri ti ma. Ma noli ka a gba mali yɛri. Ti ni kpi shɛm. To chɛliya ma ti ni yɛli ŋɔ kani. Ti mi ni yɛri ŋɔ ti mi yɛli bi duri ka o ni kana ti baŋ kaman zaɣila yɛli. N chaɣ n yɛla binshɛɣu saha ŋɔ hal taan tihi gba di nyihirimi. Di zuɣu yi ka yi yɛn niŋ shɛm yi kpim maa, din ku beni m-bala. O ku kana bee n-nyih o ŋɔ. Pɔi ka ti naan yi yɛn kana m-bɔŋɔ maa, a mi ni nini kuli taɣi pam. M miya pam ka a ka a nya sali. Ma mi ni lihiri laɣiri maa, lala salima maa Niriba apɔin maa yɛn piripiri ni ti ti taba, boli yɛn nyɛ di bi yɛn ŋmani binshɛɣu di tum ni ti pili buyi man mina kɔŋko. Mi bi yɛn yɛli ti ni yɛn niŋ shɛm, aai, ti yɛn pulila niriba ayi ka a vaai ka n vaai. Tɔ amaa man di ʒi salima yɛtɔɣa naɣ piɛligu ŋɔ ka m bɔra ka a vaai salima ŋɔ na. Amaa Dagbamba bi yɛya ni din ku baai. Dato, isuna kan gwamna ne. N nyɛ taba wula. Yi bi nyɛla taba. Din ka a nyɛ yiri. A din bɛla sani. Man ŋɔya man ka jin karili pɔri tamali. Nyini mali jin kara pɔra. Ka mali nanim pɔra, to man ka limam gba ni m-po limam bee bɛ ti ya wula? Di saha ti gba nya taba. Ti yi chani maa, m po Firawuna, ka po Anabi Lutu, m-po Zayd mini Hamza, ti yɛn ŋmaligimi chaŋ ti nya taba. Baa yaam o noli, bia yɛn kpi ti chɛ wa. Garima Jatu! Tɛha biɛri ka n lee mali. Ti ŋuna n-ka, yi bi nya bia tulli dee wa karante maa, man tim zaa ni ku nyɛ shɛli m-bala. N ni ku yɛn zaŋ li chɛ a gbɛɣu ŋɔ ni, ka ʒim ku chirita ka n ku lihira, nambo chee di bee m-be n suhu ni. N zo yi zɔri dabiɛm pam. A gba ni di ku ŋmaligi maa, ti di ku yɛrimi. Ti zaa yɛlimi. Oba, a bi nya o. Pumpɔŋ pumpɔŋ m mini o ku bala. Hali n yɛl o mi yoo remove an inch gba. Koba! O escape ya. Shit! Nyama, timma bini maa, timma telis kuma. Bumbo, bumbo. Telis kuma, niŋ yom. Nyo. Anyo. No, ka gai maa n-bala. Niriba ayi n-chani maa. Niriba ayi ka? Eh, ban chani maa bɛ niriba ayi n-nyɛ ba, ka ŋuni m-bala. Ah, n mi nyo. Ah, ah. N zom o yɛya mali lahaʒibisi o. Ŋun kani ya bihi nima. Very good. Jato, eh, alaafee ka n yɛla yaa a doli ma yina ka ti nyɛ taba a kpahimbu puuni laɣiri maa mini salima ŋɔ wula n-nyɛ kaman bɛ a ni lihiri li shɛm? Binshɛŋa ku niŋdimi bee kaman ti niriba maa bɛ ku chami kaman kaman ka dabiɛm mini tɛha ka di ku gbaai ma ka che dimbɔŋɔ ka yɛtɔɣ waɣila n-nyɛ li. Di pala kaman ti yɛn gbaala taba yi kpaŋ nti nya taba. Laɣiri maa zuɣu a shiri ku di wahala n-ku yiɣisi a ya n-kana bɔmma nti nya li. Naawuni ku larigi ti laɣ piɛriga ni salima. Lala laɣ piɛligi shɛli ti ni ku nya ni salima maa, wahala shɛŋa ti ni kana ti di maa, di ku ŋmaami maa. Yi zaa ku yɛn zaŋla suhuro ka zaŋ biɛɣu mini ti ni di wahala n-niŋ binshɛŋa zaa. Yi ku yɛn zaŋla suhuro ka zaŋ hankali ka zaŋ ka ku chɛ mani n-su li mani n-niŋ ŋɔ mani n-niŋ ŋɔ ka ti pirigi li. Di malila anfaani. Laɣiri maa di yi ʒiya ni ti zaa di pɔŋ kowa bee kpaliŋ pihinunu, kɔbishii ni pihinunu ka ti zaa niŋ di ku ka yɛtɔɣa shɛli. Amaa ka din ti paai di ti di tab nyɛvili ka ti gbaai tab yi kpaŋa ka ti niŋ ŋɔ, lala maa di bi chaŋ. Jato, a kpahimbu puuni a ni ku nya shɛli zaa m-bala. Man ni ku nya ti ni ku niŋ li shɛm m-bala. Ti zaa dila wahala. Ka ŋuni ka niŋ? Lola, a bɔŋɔ? Mana arziki ka zuɣu ni ka zuɣu ni arziki ka zuɣu ni arziki ka zuɣu ni. pala ninvuɣ shɛba ban yɛn pirim lala bini ŋɔ maa zuɣu n-niŋ sintaŋ. Zaŋmi li chaŋ nti larigi bia maa chaŋ ti lu amiliya ni. A yi ti be saɣili. Zaŋ suɣilo chɔɣu zaŋ chaŋ. Chi ka o zaŋ chaŋ. Yi ma bia m-bala. Chama. Chi ka o zaŋ chaŋ. A mi ni yoli ka bɛ booni ti maa boo? Wumma, paɣimi suɣilo ka ti bahi labi n-ti naai kɔbu maa. Ti gba ni yɛn naai ka deei shɛli maa, din ku ti buchi. M mabihi, m paɣiya pam, to amaa ni mali lahibali shɛli ni n tin ya. N Duuma Naawuni ni n yɛli ya ni yi zaɣ yino kam yi be alijanda puuni. Ti paai a chɛ nyin puhi viɛnyɛla. Puhi Naawuni ti ti puhimi alijanda maa ni ka o ni ti kanna. I ma bia m-bala, o nya, yinim n-nya ma. Ninsal bini mi bi yaɣi o zuɣu, dinzuɣu zaŋmiya suŋ ka ti chaŋ ti naai kɔhigu. Bitulli. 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 Bakuli tawdali. Bo yɛli nyɛro yɛli. Ya bakuli tawdali. Bo yɛli nyɛro yɛli. Naa kpuɣi n-chaŋ. Bɛ tibigi saha shɛli kam n yɛrami, mani ŋumbɔŋɔ ka bɛ salinda baɣiligi nandaa, man kpɛm wɔri ka bɛ zani ya ka salim ma. Ni gbuŋkura kɔbigu ku luhi ŋamli kuligi mani. Viɛnyɛliŋga bela biɛhigu ni luɣili kam zaa. Mali hankali n-ni tooi boli n-ti o maŋa. N kpe yi nya ma tiri zuŋɔ ku tooi gbaai ma. Yi niriba ayɔbu yi tirila zuŋ zuɣu m-pala yin gbaari zuɣu. Yi tirila zuŋ zuɣu yi pala yi ni tooi gbaai so. Piɛliga. O nyɛ wugu taɣikɔbiga. Taɣikɔbiga. Kpuɣi ma Akim, kpuɣi ka chaŋ. Ba ʒini kpuɣi m bini maa. Kpuɣi ka chaŋ. Man nyini n-nyɛ kpɛm ni mani. Kpuɣi ma. Naa kpuɣi ma. Nyama, dɔri ka ti chaŋ puhi ma. Gari chaŋ puhi ma. Ka daa ti yɛn chaŋ ka chɛli. Gari ka chaŋ puhi ma. A di ku kpuɣirim ka ti chaŋ. Kpuɣiya o. Ah, Bajine. Oh, kpuɣiya o. Oh, kpuɣiya o. Bituli. A mini n di yɛla yɛn kɔrila lahi piɛligi maa ka n zaŋ sa. Ka n bɛn sɔha ka yɛra yi ni di yɛla shɛm maa, man ni lihira maa, di ŋmanila laɣiri ku viɛnda. Andunia di ku viɛnda, a yi nya laɣiri bɔɣa yɛn da. Bɛ ŋma suŋ kaali yɛn yi bee kpaakutu bee yabili bee kpari suŋ din kaai zaŋ n suɣilo alijanda yɛn viɛndi ya a ba a yaanima bɛ daa pun mɔŋla bɛ puli n-zaŋ da sɔhi biɛɣu ti tu kpɛm alijanda yim dunia yɛla ni di chɛ ka bimbilifu ŋɔ yɔhim ma ka a sa kɔŋ alijanda biɛɣu ni chaŋ n-di n dunia ka sa kpe buɣu ni dim suhu bi tulli kpɛm alijanda a yaba o daa pun niŋ la dahin shɛli zuɣu bi tulli zom Naawuni kpɛm alijanda miri ka a piri n salima zuɣu n sa kpe buɣim ni bini ŋɔ maa pun di nyɛviya pam Mani n-zaya ŋmani laɣiri lana, mani n-zaya ŋmani bundana, mani n-waɣa ka bara ŋmani laɣiri lana, ŋmani nabia, ŋmani Karinaa Bukali zuliya, ŋmani Toli Naa Suleiman zuliya, ŋmani Naantoli Naa Suleiman zuliya, ŋmani Danyaa Naa Yakubu zuliya. Man yɛn yɛ binyɛra zuliya. Zom Naawuni kpɛm alijanda. Zom Naawuni. Di zaŋ salima ŋɔ taɣi alijanda kpɛm alijanda. Kpaŋ maa yaanim soli. Kpaŋ maa banim soli. Bituli. Bitulli, bitulli zaŋ suɣulo. Zaŋ suɣulo. Tabi. Kpɛma alijanda. Bitulli. A bi viɛla. Kpɛma alijanda. Laɣiri lan biɛɣu ka a yɛn lɛbi. Laɣiri ku ʒiin la. A yi nya liɣiri a ku tooi zaŋ li ti a maŋa. A yɛn mali li mi tiri nandaamba. Ka daa nyɛ m pun tamya kpɛm maa yɛtɔɣa maa. Daa yɛn yina wula ka kpɛm maa daa yɛli ti? Bitulli, ka daa nyɛ nyin shili tili o ni yɛli shɛm maa yɛlimaŋli. O ni daa yɛri yɛtɔɣ shɛli maa, ninkurilim fiila ka o daa diri maa, dam daa kul nyɛla o noli ni. Tim suɣulo chaŋ n-nyɛ liɣiri gabi Dagbaŋ nam, gabi ŋmampirigu, gabi nanuŋ, ka kpe Zabaɣita gabi ba. Ni ti diɛm ti ni ti nya nobia ni ti tɛhi ni liɣiri bee o, to ti mi pun diɛm di zuɣu yaa a pun ku niriba. M mabia ŋun dabili dim suɣulo chaŋ ti kpi alijanda. A yi wali n-tilim jahannama buɣim ni gba. One for all. All right. Action. Tia niŋdili ma. That's why I keep on focus on what I'm doing. I'm chasing my dreaming. Bad man win just to go Ah, I catch ya. Inna Na bɛ bɛ mangba mangba nimbili kam gba ka chɛ bɛ na. Alright. Say, mbo boya. Am boya ma filan paɣa filan paɣa abu ya filan paɣa ma wani filan nima ma am boya ma min sai chama Baba. Family ka larga No. Abu gumli te balli maa du Fla eh force nyɛli. What? Iya na shantin nan ma biyo. Eh? Okay, continue. Continue. Action. Ni yɛrɛ ma kɛma ta tun bɛ kuta yɛrɛ tɛ ni yɛŋɔ ka ma fa dibi yan kun ka n ŋɔha maa wum ku kpe ko no ka zuŋɔ bin chaŋ Na nyama ngwaya. Yeah, nigga. Katara, kutara, kutara. Kitara, kitara, kutara. Bora, katara, kutara, kutara. Sagbara ye tɔgɔ ka yɛrɛ ka sa An ce ka tafi acting kyɛn an ce ka tafi bisari ka ce acting amma na wanda ce ka acting ma ta fu ka ce ta na wanda niŋ ti lala na wanda niŋ ti lala na wanda niŋ ti lala na wanda tim ti bibi yurilim ninkura